faatoa ia au ma fiu e tau faaala au. E faasolo atu ua moe. Ae e lelei le Alii. God is good. All the time. All the time. God is good. Oh, well, maybe that was a unique way of waking us up. Actually, from the reading, which was the New Testament, the Gospel according to St. John, chapter 14, the verses that were being read were only 3 verses. And that was verse 15, 16, and 17. The bulk of those verses actually goes like this, in my own words. Jesus told his disciples, "If you love me," this is Jesus to his beloved disciples, "if you love me, obey my commandments," or "obey my commands." I can hear your grandmother, your mother, your great-grandmother, or even, excuse me if I'm wrong, great-great-grandmother. I can hear her whispering in your ears, my dear children, saying the same words, "My children, if you love me, obey my commandments." Jesus knows how to bid farewell. He really does it not only in the human way, but he does it in the traditional ways. It tells us that Jesus not only understands about traditions, he understands about time. Traditions, time. Traditions, time. And those two things usually go together. Time, traditions. He knows what ordinary people do. They bid farewell. And he knows that if people understand that the time is about to come for him or for her to depart, then they would like to do it early, before they actually move to the next life. So this is not something strange or new to us, because we do that. All human beings do that. And we will continue to do that. And it tells us that Jesus understands bidding farewell as a divine aspect of our lives. Not just a human tradition, but actually a divine practice. If you love me, if you truly love me, obey my commandments. Love can be defined in so many ways. But love here, as I would see it, seems to be a vessel whereby memories will travel towards the future. Whenever love is absent, or whenever love vanishes, the memories of your great-grandmother is also out of the door. And that is probably why Jesus is emphasizing love here to his disciples. I want you to love me, and I want you to prove to yourselves that you truly love me, because if you don't, you will not remember me, and you will not remember what I have told you to do in this world. And we do not want that. None of us do. E mavaega le mea lea o le o le a foi o le lagi mana feau. Se vese tio. E mavaega le lagi. Le lagi e le se mea e e ma faasamasamanoa ai se isi. O le lagi o le mea e a oo ina tapena le ato o le tagata o le a alu i le lagi. Ia iloa lelei a, o le mea lea o le a ou alu i ai, o le mea e fatu e mea mo mavaega. O mea lea e saunia ai tatou e tuu le aiga, tuu le aulotu, tuu le tagata e pele ia te au, ae tuu la i le auala sao. Aua le tuua i le auala sese. Tuu i mea o igoa o mavaega faale-Atua. Mea lea lea o lo o taumafai ai Iesu e tuu atu. Tau atu lona ausoo lona aiga. Tagata e pele ia te ia lea la alu ese. E le manao Iesu e alu ese ae tuua faapo e vaga le mafutaga lea. Le manao i ai Iesu. Aisea? Leaga e i ai mea e tatau ona tauave. E i ai mea e tatau ona faaauau. E i ai matupalapala o le lagi e tatau ona tausi, tapena, afifi, o pogi. Mea na aua ne i mamulu. Mea muamua, alofa. Mea lea le manao Iesu e mamulu. E le sa ou taumafai nei e tau i le fanau lea. O la Iesu i lona ausoo afai tou te alolofa ia te au. Mavae Iesu i le mea igoa o le alofa. Ae ou te vaavaai atu i le alofa lea e tautala i ai le Alii o Iesu, o le alofa e pei se vaa folau na te tauavea mafaufauga faale-Atua agai i le lumanai. A i ai se mea lelei e te manatua i le tinā lea, faifeau, ekalesia, aulotu, aiga, tama, teine, a i ai se mea lelei a le tinā lea na fai, e tauave i luma e le vaa lea o le alofa. Tauave i luma. Taimi e mamulu ai le alofa. Taimi lava lena e taape ai tuafale ma lumafale, mea lelei uma lava na tuuina e le tinā lenei, i le aulotu lenei, i le aiga lea, ma tatou uma lava ia o le a nonofo e faaauau mafutaga nei. E isi mea taua lea e tatau ona tau atu ou te le i nofo i lalo. Ua ona fai atu Iesu i lona ausoo, afai tou te alolofa ia te au, tausia ou poloaiga, ona fai atu lea o Iesu, ona ou taua lea i Tama, e auina mai ia te outou le fesoasoani, o le agaga lea e tumau ia te outou. If you truly love me, obey my commandments, I will tell the Father, he will send you a helper, which is the Holy Spirit, and that Spirit will abide with you forever. Forever. E mavaega tala o mea ia o le lagi. E le se mea e kiki mai fafo i le faitotoa ona tamoe lea o Iesu ae tiai oe ma au. Leai. E o le mea e matua atu ai le loto o le Atua, e ala i lona alu pele e toatasi, leaga e tuumavaega le Alii ia te oe. Ma e tuumavaega le Atua ia i tatou uma, leaga o tatou o mea na na faia. Uma le alofa, tausi poloaiga, ona aumai loa lea o lou matupalapala ma le tatou meaalofa, o le agaga o le Atua. E le tio foi a tuumavaega le Atua ia tatou e ala i lona, i lona agaga. Leaga e, e ese le faiga o le faamavaega lea. O le Atua a oi na faamavae, ona nofo mau lea. E le pei o le faamavaega a tatou. A faamavae le tagata i le isi tagata, o le a alu e le toe vaaia. A o le faamavaega a le Atua, e ala i lona alu pele o Iesu Keriso. Faamavae loa Iesu, mautinoa ai le alu o le a nofo mau. How do I know that? The Holy Spirit will always be with us. Le agaga e faaauauina galuega lelei i lou loto ma lou foi mafaufau. Le agaga na te faafaileleiina lou soifua faale-Ekalesia. Le agaga e tausi mavaega mo i taua, ina ia uma ona e alofa i le Atua, na e alofa lea i le tagata lena i ou tafatafa. Se i liliu ane i lou tu taumatau, fai i ai, I love you my brother or my sister. And to your left, say the same thing. I love you my brother and my sister. Praise the Lord. E tuumavaega le Atua. Laau lea i tua. Laau lea i tua. Lea la paepae. Laau sa fai ai lau tala analeila i le matou lotu, o le laau sili lea na mataga ua vaai ai au. Le faakoluse lea i ou tua. Ua i ai foi le faakoluse i falesa uma, lea foi i ai le faakoluse i falesa lea matou te lolotu ai. Mataga ia o lea laau. A o le mataga o le laau lea, se ua tatou aulelei ai i le alofa o le tatou Tama o i le lagi. Ma o Lona Agaga, o le upu moni i le Ekalesia, o Lona Agaga e ia i tatou le Atua i taimi uma, i aso uma, e le aunoa. Our God will always abide with us now and forevermore. Ia, susu maia le susuga ia Mila e fai tusa na ia tala. Ia ma tala. Manuia lenei aso. Manuia aiga, manuia le Ekalesia. I le suafa o le tatou Tama o i lagi. Amene.